exercise our faith on the same ground ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Tuzan i ka mui vialte hi zumhnak exercise tuahmi lawng ve kan si. Na zumh zongah zumhnak in ka na hlang i zumtu na si zongah zumhnak in ka na hlang i zum lotu na si zongah na zumh lomi zumhnak khan kar hlangmi na si. Minung hi zeidah kar hlangmi kan si ti cun zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Na zumh lo zongah zumhnak in kar na hlang. Zeiruang dah na zumh lo ah zumhnak in kar na hlang ka ti ka ti siah cun na zumh lomi zumhnak kha na kar hlangmi na si. Pathian a zum lomi zong hi zumh lonak in kar. Pathian a zum lomi zong hi zumhnak in kar an hlang. Zeitindah Pathian a zum lomi nih zumhnak in kar an hlang tiah cun Pathian an zumh lonak zumhnak khan kar hlangmi an si. Ani an zumhnak cu Pathian a um lo ti an zumhmi kha zumhnak a si. Aho paoh hi zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Zumhnak a ngei lomi ahohmanh kan um lo. Pathian a zum lomi zong hi Pathian a um lo tiin a zummi an si caah Pathian a um lo ti hrimhrim kha zumhnak a si. Aho paoh hi zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Zumhnak lawng tein kar hlang i cu kan zumhnak belte cu zei hi thil hi dah kan zumh, zei cungah dah kan zumhnak kan hngat ti tu kha cu the object of our faith kan zumhmi nih a hei zumhmi boruak kha cu ai lo lai lo nain aho paoh zumhnak lawng tein kar hlangmi kan si. Nihin ah a cheu cu Pathian ka fak pin an i bochan i a cheu cu ding tein kan i bochan. Zumhnak a ṭhawng deuh, zumhnak a der deuh te kan ti. Zumhnak a ṭhawng deuhmi le zumhnak a der deuhmi nih kan zumhnak kan hman tikah hin zeiruangah dah nang na zumhnak a ṭhawn deuh i zeiruangah dah kei ka zumhnak a der deuh? Ka zumhnak a der deuhnak le na zumhnak a ṭhawn deuhnak hi Pathian nih thluachuah tampi an pek caah a si maw? Cancer zawtnak in an damter caah a si maw? Cun khuaruahhar thil Pathian nih tam tuk a tuah caah a si maw tiah voi tampi cu kan ruah tawn. Zumhnak i kar hlangmi hna kan zoh tik hna ah ani te chung zumhnak an ngeihnak cu mu an zumhnak ṭhawn tuknak cu Pathian nih thusan tukin thluachuah a pek hna. Lam a hruai hna ning hi a mak ve hrimhrim caah ani innchung kawrkhar cu zumhnak kar an hlannak si tiah kan ti hna i zumhnak an ngeih tikah kan mawhchiatmi hna cu annih nih zumhnak an ngei kannih nih zumhnak kan ngeih lo tikah kan i mawhchiatmi le kan mawhchiat tawnmi cu a boruak kha kan mawhchiat tawn. Oh, anih te chung zumhnak an ngeihnak le anih siapa zumhnak a ngeihnak cu mu cu ruangah si kan ti boruak kha sual kan phawt tawn. Sihmanhsehlaw Bible ca ṭha tein a zoh siah cun zumtu vialte hi an zumhnak exercise an tuahnak ground le level hi an zaten ai khat. Hi minung palei nih hna hi Pathian an i bochan le bochan lonak kong an zumhnak exercise an tuahnak hi the same level ah hin exercise a tuahmi an si. Caleb le a hawipa nih Pathian an i bochannak a ruang hi boruak hleice ah Pathian nih a chiah hna caah si loin minung pahra nih an hmuhmi le an tonghmi vialte kha an tongh dih ve ko. Minung pahnih Bawipa i bochanmi hna nih Bawipa nih bochan nak a ruang hi Pathian nih boruak dang ah chiah hna caah si loin an zatein Pathian kong an theih ning, Pathian an hmuh ning, an tonmi vialte ai khah dih ko bu ah the same ground cungin zumhnak kha exercise an tuah i minung pahra nih Pathian an i bochan lo, minung pahnih nih Pathian an i bochan ti kha vun langhter ka duhmi a si. Adam le Evi zong nupa an si. Hmunkhat te Pathian nih bia ruah hna, an boruak ai khat, an sining ai khat nain Adam nih Pathian ai bochan i Evi nih Pathian ai bochan lo. Cain le a naupa zong Abel zong unau bak an si. Family pakhat ah an ṭhang i an theihmi ai khat, an eimi ai khat, nu khat hin le pa khat hin an si nain Cain nih Pathian ai bochan lo i Abel nih Pathian ai bochan. Abraham le a sinummi pa a tupa ka ti lai maw fapa ka ti lai maw Lot zong Pathian nih a kawh ning hna le an tonmi vialte ai khat nain Lot nih Pathian ai bochan lo Abraham nih Pathian ai bochan. Vawlei ah hin kan zumhnak a ṭhawn le a der hi kan umnak vawlei le kan ground le kan level hi ai dan caah si loin kanmah hrimhrim nih Pathian kan rak i bochan lo i Pathian bochan lo nun kan rak i thim ca tu ah hin Pathian kan rak i bochan lo bia tu a si ti hi nan sinah langhter ka duh i hi minung palei nih hna ram ngiat awk a va kalmi vialte nih hin Pathian ṭhatnak Egypt ram i Pathian a ṭhatnak ramcar chuan kal vialte Pathian bochan awk tlak a sinak Kanaan ram an va hmuhmi vialte zong ai khat dih an tonmi le an hmuhmi ai khat dih ko nain pahnih nih Bawipa nih bochan i mipi hruai an timh hna i minung pahra nih Pathian an i bochan lo i kirpi an timh hna ti hi tuzan ah nihin i nifate. te kar kan hlannak i zumhnak tlawm le zumhnak tam, zumhnak ṭhawng le zumhnak der kan ngeihmi hi ka tonmi hi na tonmi nakin a ṭhu san tuk caah zumhnak ka ngeih khi si lo. Nang zumhnak ṭhawng na ngeihnak a ruang hi ka tonmi nakin na tonmi hi a ṭhu san tuk in Bawipa nih lam an hruai caah kan nakin zumhnak ngan na ngeih khi si lo. Pathian nih zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ding ca i kan zumhnak kan exercise nak ground level hi ai khat dih khuaruahhar in lam a kan hruaimi lawng te kan si ko bu ah micheu nih Pathian an zumh i micheu nih Pathian kan zumh tawn lonak hi a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar in tete ka khan siah cun kan nu he Pathian rian ka ṭuan hi kan nu he kan i um hlan in Pathian rian ka ṭuan i kan nu i tete a khannak zong a theimi nan um lai. Kan i kan innchungkhar khar hi Pathian rian kan ṭuannak ah khoi maw zuan le kai le tete hi tampi a tongmi kan si. Kan tonmi hi kan nupa tein ai khat ko. Kei hi a ṭhu sanmi ka tong hlei lo. Ai khat bakmi level innchungkhar khar pakhat kan theihmi zong ai khat. Kan zeizong vial khai khat ai khat lomi cu anih nu a si kei pa ka si bia tu kha si. Sinain Pathian rian kan ṭuan i thluachuah kan hmuhmi zong ai khat, harnak kan tonmi zong ai khat, a tonmi kha ka ton ve, a ton lomi kha kan tonmi vialte kha ai khat. Asinain Pathian kai bochan ning le Pathian ai bochan ning hi ai lo lo. Anih cu Pathian cungah hin lungawlṭawmnak atu le tu hi a ngei peng. Pathian kha a lunghrinh peng. Kei cu Pathian hi a fawinak cun ka lunghrinh lo ka ti lai cu. Pathian ka lunghrinh lo i ka lunghrinh lonak a ruang cu nizan ah a felmi Pathian cu thaizing zong ah a fel ṭhan bak lai ti kha ka hngalh peng ca le hmailei ah hin ka bua ah hin kai chin thluahmah hi ka tummi si lo i Bawipa nih a duh ning paoh hin ka kalpi ko seh ti kha keimah te khan tummi ka ngeih lo tikah ka hna he ngam peng i hmailei ka cuanh ah hin ka tha nuam pengnak a si. Sinain kan cungah Pathian ṭhatnak tampi um ko zongah cuti kei cu hnangam tein Bawipa cung ka ṭhut lio zongah hin kan nu cu a lungre he a thar in thei. Ni ni teinak kan vun hmuh sa cun cu teinak kan hmuhmi nih cun thla hnih hrawng kum cheu hrawng a nguh i a thar khan ai thok ṭhan. Thla kan vun cam i Pathian nih thil khuaruahhar a vun tuah i a tha vung nawk Bawipa vun ti tlawmpal ah cun a ṭum ṭhan. Kei cu pungman tein ka kal ka ti lo cu anih cu a ṭum a kai. Ka chim duhmi cu kan nupa in Pathian kan zumhnak kong i kan zumhnak exercise kan tuah tikah hin family pakhat chungin kan zumhnak kha exercise kan tuah ko nain Pathian kan i bochan ning a degree kha ai lo lo ti kha chim duhmi a si. Job le nupi zong an pahnih tein family pakhat an si. Pathian nih an cungah thil a tuah ning le thluachuah a pek ning hna vialte khai khat. Special in Pathian nih Job ca thil ṭha tuah hlei mi um lo. Special zong in Job nupi kha Pathian nih a zumh lo nak hnga ding ca a tuk dennak um lo nain harnak an vun ton taktak tikah a tongmi pa tu nih khan Bawipa ai bochan bak i a tong lo i a beumi nu tu kha a rak phohpian i an pa tu kha hnu a chit taknak a si. Zeidah tuchun ah chim ka duhmi si tiah cun nihin ah hawi tluk i Pathian nei bochan ngam lomi hi na boruak maw puh lai ci ti kha ka chim duhmi cu si. Nihin ah Pathian i tlaih tawk i nai tlaih ngam lonak a ruang hi na boruak hi Pathian zumh awk ṭha phun lo boruak ah ka um rua tiah maw na boruak hi sual puh lai ci ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi cu si. Zumhnak kan exercise nak hi vawlei ah hin ai khat dih cio ko. Boruak ruangah hin kan zumh le kan zumh lo hi a rak si lo ti hi tuzan ah hin chim ka duh i rak si seh law minung 12 Kanaan ram ah va kalmi vialte hi an zumh ahcun an zumh dih hnga i an zumh lo ahcun an zum dih hnga lo. Sinain an tonmi, an hmuhmi, an boruak ai khat ko nain mi zeimawzat nih an zumh i mi zeimawzat nih an zumh lonak a ruang cu ai khatmi level le the same ground ah um ko hna hmanh selaw an zumhmi ai khat lonak a ruang cu kan zumh le zumh lo hi kan tonghmi le kan eimi le kan family kong ah zeitik hmanh ah ai hngat lomi si. Nihin ni Pathian nai bochan ngam lonak a ruang hi nan khuasak a ṭhat lo caah si lo. Pathian nih thluachuah an pek lo ca zong a si lo. Anih Pathian ai bochan tuknak a ruang cu Pathian nih pei thusan tuk in lam a hruai cu a lam lam a hruai ning hi thusan tuk in lam a hruai ca Pathian ai bochan ka si lo. Nangmah hi Pathian nai bochan ve lo hrimhrim ca nai bochan lonak tu a si ko ti hi tuzan ah chim ka duh i Pathian nai bochan lo tikah hin Pathian hi nai rinh lo i nai hngat lo tikah hin na boruak maw mawhchiat hrimhrim lai ci ti kha chim ka duhmi si. Kanmah contact ka vun chim siah cun Lailei kan um lio kha nan hngalh i Lailei kan um lio ahcun far kan rak vang. Oh, mino deuh nih cun nan thei lo i far kan rak vang i thingthu kan rak tik i rawl a chuangmi kan si. Kan hung ṭhang deuh i khuapi an hung kai i electric kha thlakhat ah voikhat kan hmuh Hakha cun. Malaysia nan ra i electric lawng te khan khua nan sa cang. Malaysia cun Kawlram nak cun sang a ngai cang. Malaysia kan nan ra ṭhan i America nan ra phan i America cun zoh law hi zeizong vialte hi a tlam a tling vawlei lei ah cun a si ahcun na zumhnak hi tah ai thleng maw? Laitlang ah khan Pathian zumh awk ṭha maw? Far kan hlam i chat buti kan ei lio ah khan Pathian zumh awk ṭha maw? Mah khan maw Pathian zumh awk ṭhat deuh maw? Malay ah khan dah ṭhat deuh si lo si le atu bantuk ah han dah ṭhat deuh? Pathian a zummi cu Laitlang zong ah khan a zum ṭhiamṭhiam ko. Malay zong ah khan zum ṭhiamṭhiam ko. American phan zum ṭhiamṭhiam ko. A zum lomi cu Laitlang zong khan nan zum lo, Malay zong nan zum lo. Hika zong nan mah ning ṭhiamṭhiam si ti kha tuzan i ka chim duhmi cu si. Pathian na zum na zum lo hi hi na tonmi boruak hi ka tonmi boruak ti tampi ka din ca Pathian ka zumh a si lo ti kha ka chim duhmi si. Biakinn ṭha tuk chungah kai pumh ca Pathian ka zumh a si lo. Motor ṭha ṭha kai cit khawh ca Pathian ka zumh a si lo. Ka ngan a dam ca zongah Pathian ka zumh a si lo. Pathian ka zumhnak a ruang cu zumhtlak Pathian a sinak ka hngalh ca tu ka zumh awk a si tu ka si awk a si. Ka tonmi boruak cungah ai hngatmi zumhnak a si bal lo ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Har le sifah in Pathian zumh siseh law Laitlang mi vialte kan piangthar dih hnga. Aki Lai vialte kha kan piangthar ding asinain Lai kha tluk kan harnak khan kan piangthar naisai lo khua lei. Ai awk kan ngei lo nak khan zu ding cun ding thiam ko. Cun nuam rum ram rum po ra phak hi tlaunak siseh law tuzan ah ahohmanh nan i pum hlei hnga lo. Nan tuzan ah biakinn khat tein nan rak i pum thiamthiam ko. Ka chim duhmi cu nihin ah Pathian na zumh na zumh lo hi na zal ah nai senhmi phaisa nih zeitik hmanh ah a thlenmi si lo. Na umnak inn le lo le na tonmi boruak cungah ai hngatmi zumhnak si loin Pathian cungah exercise a tuahmi zumhnak tu a si. Cucaah cun pei minung 12 hna hi Kanaan ram an va kal i an va zoh tikah an hmuhmi an 12 te an hmuhmi ai khat. A luancia Pathian nih lam a hruai ning hna an hmuhton ning ai khat dih. Asinain minung pahnih nih Pathian an i bochan i minung 10 nih cun Pathian an i bochan lo. Pathian an zumh le zumh lomi hi an tonmi boruak le sining cung ai hngatmi a si lo ti hi na rin philh lo ding ah ka duhmi si. Kei ka ruah ning le hmailei ka cuanh ning hai dang i hmailei na cuanh ning hai dang lo kho men i ai khat lo kho men i kei hmailei ka cuanh tikah hin zawt ding rumro hi ka bawh atu hi mu. Atu hi Pathian dawtnak in ka ngandam ngai a zaw lomi tu tiang cu ka zawtnak a lang rih lo, zawtnak ngei lomi ka si. Nan ka zoh hin nan ka theih ko le a ngandam ti kha mu. I mi ngandam ka si atu tiang ah cun. Sinain ka ngan a dam nain ka hngahmi cu zawtnak ka hngak. Atu hi zawtnak ka bawh ko. Ka bawh ka ti duhmi cu zawtnak kha ra lo tiah ka bawh khi si loin zawtnak ni khat khat cu ka ngei te lai, dam lonak ka ngei te lai ti kha ka bawh peng. Cun atu hi ka hna cu ṭha rih nain ka hna chet te lai ti zong ka theih fawn. Ka mit hi ṭha rih nain ka mit zong a mal te lai ti kha ka theih fawn. Mah ca cun hnacheh zong ka bawh ko atu hi. Ka hna zong chet te lai ti kha ka bawh i hnachet ka hmuh hna paohpaoh ah hin bia ṭha tein ka ruah hna. Hnachet pawl in ka timi cu ziah siapa nang hi hnachet bia na kan ruah tikah au zong na au lo na na chimmi kan theih khawh dih an ka ti. An ka timi cu Satan in hnachet kha ka chawnh hna. Zeiruang dah tun hnachet ka chawnh hna tikah Satan ka ngeih te cun kei zong a rauh hlan ah ka hna chet ve te lai i chawntu ngei ve te ning ka ti. Hnachet kha ṭha tein ka chawnh hna. Atu cun ka hna chet rih lo nain hnacheh kha ka ten um cang. Mitcawt zong ka han um cang. Damlonak zong ka pawng. te mi damlonak le na chehnak le tlinlonak kha ka hei nei chin thluahmah ti kha ka philh lo ca khan kha vialte tong ding ah khan ready in ka si. Ready ka si caah hmailei ka cuan ah hin ka kai thluahmah lai timi ka cuan lo. Ka zuang thluahmah lai, vawlei kai can hlan tiang ka zuang lai ti a hmio mi ka si. Pathian he kal kan hlannak hin Bawipa nih atu hmanh i tluk a ka vei chin khum vei chin ka sang chin la ka sang chin la ka hlok la van ka tawng lai tiah hmailei ka cuan lo kei. Hmailei ka cuan tikah hin an hin ka ṭum chin lengmang lai, ka hna rawk lai, ka mit rawk lai, ka ke zong ka kal kho te lai lo, ka kut zong hi atu tluk in a ṭhawng lai lo ti kha ka hngalh i hmailei ka cuan ah hin ṭum chin ding lengmang hin ka cuan i ka ṭum te tik zongah hin ka dam lo te tik zongah hin Pathian sinah zeitik hmanh ah zai lo ding bak khan atu hin preparation ka ngei. Zeiruangah preparation ka ngei te cun Bawipa atu hin phung zong chim ti hlah ning law a dam zong dam ti hlah ning law cu hlan ah ka damternak le cu hlan i Pathian bia ka chimter cangnak hi a za tuk in ka theih bak mi si. Atu bak ah hin atu in thaizing hin phung chim kho ti hlah man ning law dam hlah man ning law Pathian sinah lung a zai ngam ding ka si lo. Ka cungah thluachuah Bawipa nih a tlunter mi hi a zat in a za tuk in ka theih cang caah zei bantuk chukbaling a ka zuanpi zong zai ti ding zai ti lo hrim hrim ding hi hmailei ka cuanh ning ah hin a si. Hmailei ka cuan kei cu a ceu lo, a mui. Zeidah mui ka ti cun tisa in ka tuak si cun a mui, tisa cun a mui lei ah a kalmi kan si. Nikum nakin tukum ka mui deuh. Tukum nakin khumvei ka mui deuh la zei in thlarau lei si loin tisa lei ah vawlei kan tan nakin kum khat hnu kum khat mui deuh thluahmah a kalmi ka si. Nin ka chim siah cun atu kum 50 ka vun lonh cang i kum 80 kum 80 ma kai nunter hnga, 80 kai nunter siah cun tuak fawinak ah 80 kai nunter siah cun 50 ka nung cang i zet lawng na tang, 30 lawng tang i suimilam ka chim siah cun zanlei 2 hrawng lawng ka si cang. Zanlei 2 ni tla leng cang, 2, 3, 4, 5 kha cun ni tla le facang phonak ṭha ti lo. Atu hi facang phonak a tlak ti lomi ni ka si cang. Hi zanlei ni nem tar pawl nih an tauh hrawngmi ni khi ka si cang. Duhsah tein kan rak ceu nain chun cun kan kan kal cun kan mui thluahmah, power kan ngei ti lo, kan tum kan tum kan tum i suimilam 2 in 3 in 5 in 5 le cheu cun ihkhun cung te ah bawh ding kha kan hmailei i a fiangmi program a si. Hmailei ka cuanh tikah hin ceu si loin tisa in ka cuanh si cun a mui lei thluahmah kar hlangmi kan si. Cu a chuk thluahmahmi harnak le a panh thluahmahmi lam i a kar hlangmi kan si lio caan ah hin Pathian nei bochan ning ah le Pathian cung i na diriamhnak hi zeitindah nang na cuanh ve ning a si. Cucaah ni nih kan zumhnak hi kan tonmi kan dam le dam lo, kan paw khim le khim lo, kan umnak a nuamh le nuamh lo cungah exercise mi si loin amah Pathian cungah exercise mi a si. Na boruak hi maw Pathian na zumh lo ruangah hin sual phawt fawn lai ci ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. An tonmi an pahlei ni te hin ai khat ko nain minung pahra nih Pathian an zum lo i Pathian nih bochan lo i minung pahnih nih Pathian an i bochan. Cu pahra hna cu ungodly leader te ka ti hna i minung pahnih Pathian ai bochanmi hi godly leader tiah ka ti hna i Pathian minung a simi hruaitu hna le Pathian minung a si lomi hruaitu hna an cannak cu Pathian cungah exercise an tuah ning in a chuakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si.